Naghahanda na. Pauwi na kami, pauwi. Lasing na, lasing. Uwian na eh. Uwian na, uwian na. Natapos na yung maghapong off day. Birthday boy. Ay. Dinoble. Dinoble. Kulot. Kulot daw siya, kulot. Salat. Ay, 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 ay. Load ko ito mamaya sa. Abang kami ng MRT. Kung kami ng train papunta sa Barrio Maula. Ayan ka. Say hi to my dad. Seryoso. Uwian na. Uwian na. Uwian na. Lasing. Bye-bye.